Апрелӗн пӗрремӗшӗнчен Раҫҫейре каллех пенси ӳснӗ. Пенсин страхлакан пайӗ 3,3 процент чухлӗ хӑпарнӑ. Малашне ҫӗршыври пенсионерсем уйӑхне вӑтамран 10 236 тенкӗ илме пуҫлаҫҫӗ. Чӑваш Республикинче вара ку кӑтарту 9630 тенкӗпе танлашӗ. Унсӑр пуҫне ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ куракансене уйӑхсерен паракан укҫа тӳлевне те, вырӑслана ЕДВ теҫҫӗ, 5,5 процент таран ӳстернӗ. Ку йыша инвалидсем, вӑрҫӑ ветеранӗсем, хӗрӳ вырӑнсенче ҫапӑҫнӑ ҫынсем тата тӑлӑха юлнӑ салтак арӑмӗсем кӗреҫҫӗ. Паянхи кун тӗлне Чӑваш Республикинче 348 000 пенсионер пурӑнать. Ҫав шутра 320 000 ҫын ӗҫ пенсийӗ, инвалид пулнӑшӑн тата пӑхакана ҫухатнӑран паракан пенси илет. 28 000 ҫын социаллӑ пенсионер шутланать. Апрелӗн пӗрремӗшӗнчен пенси укҫи кашнин тӗрлӗрен ӳсет. Тӑван ҫӗршыв Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсен, вӗсем халӗ икӗ пенси илеҫҫӗ, 646 тенкӗ хутшӑнать. Пурӗ пӗрле вара вӗсен уйӑхри вӑтам пенси укҫи малашне 24 000 тенкӗпе танлашӗ.